Haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, mahana ʻāpī, nā te Atua i hōroʻa faʻahou mai nō tātou, tā tātou e fānaʻo nei. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia ïa te iʻoa o tō tātou Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei, nō te tuatāpapa faʻahou ïa tātou i te tahi haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā ʻoutou atoʻa i mātau maitaʻi. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō niʻa mataʻi, tō raro mataʻi, tō te pae Tuamotu, tae roa atu i te pae Tuhaʻa Pae, Nuʻuhiva mā, e ʻoutou atoʻa i rāpae aʻe ia Pōrīnetia, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Tae noa atu ia ʻoutou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi, i niʻa iho i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, i te mau vāhi atoʻa e tae atu nei te haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou tā tātou i te poʻipoʻi nei, te haʻamārōraʻa o Eufarate tā tātou ia tumu parau. E hou rā tātou haere mai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e ʻōmua mai ia tātou i roto i te tahi pureraʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua i te raʻi teitei, e Iehova, te Metua o tō mātou Fatu, Ietu Metia, te Vārua Maitaʻi, tō mātou hoa faʻaaʻo, e te Vārua Maitaʻi, te hoa arataʻi atoʻa i tō mātou ʻāʻau, i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Haʻamaitaʻi mai mātou i roto i te taime tuatāpaparaʻa nō tā ʻoe parau. E ʻia nehenehe ā tā ʻoe parau ʻia riro ei māʻa vārua nā mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro, nā roto i te ʻiteraʻa mātou i teie nei mau parau. Hōroʻa mai teie taime nō mātou i te mea au, i reira mātou e tuatāpapa i te mau parau e roaʻa atoʻa ia mātou te itoito e te pūai, nō te rave i te māʻitiraʻa, nō te peʻe ia ʻoe. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa nō teie poʻipoʻi nei. Nō reira, hou tātou e haere mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Paul, nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, review-raʻa i te parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Nevada, tae noa atu i te ʻorometua Noho, ʻia ora na atoʻa tātou e faʻaroʻo e mātaʻitaʻi tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa. Te manaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tei roto ia tātou i terā parau ʻōroʻa e faʻatupuhia e te ariʻi Peretatara, muri mai tōna monoraʻa mai ia Nepukaneta e ariʻi. Nō reira, e ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i te ʻohipa mātāmua o tāna i rave, e ʻite ra tātou ē, ʻua faʻatupu ʻōna i te tahi ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, e ʻua tītau manihini te mau taʻata atoʻa e haere mai i roto i teie ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, ʻua hau te tauatini mau taʻata o tei ʻāmui mai, e roto i tōna faʻatura-ʻore-raʻa i te mau ʻohipa atoʻa o tei faʻatupuhia i roto i te hinaʻaro o te Atua i roto i te tetene i Ierutarema, ʻoia hoʻi ʻua faʻatupu, ʻua rave ʻōna te mau mauihaʻa pūpūhia nō te haʻamoriraʻa i te Atua e mauihaʻa nō tā rātou mau ʻōroʻa, ʻoia hoʻi te inuraʻa ʻava, fā mai nei te tahi rima i te pāpaʻiraʻa ē, ʻua faitohia ʻoe i te faito e Peretatara, ʻaita rā i tiʻa. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻahiti atoʻa ra tātou ē, i roto i te pene 5 ʻīrava 22, nō terā ʻāʻau teitei. E ʻaita ʻoia i rave mai i te haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai i tōna metua, ʻoia hoʻi ia Nepukaneta ei haʻapiʻiraʻa nōna, ʻua rave rā ʻōna i tōna hinaʻaro, e tē ʻite ra tātou ē muri mai, tono mai nei te Atua i te ariʻi ʻo Tariu, haere mai ʻoia e haru ia Papuronia, riro mai nei Metai Peretia ei pātireia arataʻihia i roto i te tau o Taniu. Nō reira te ʻohipa ia tā tātou i rave mai, i hiʻo mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e te parau atoʻa, nō te parau te faʻaturaraʻa i te parau o te mau mauihaʻa, mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia pūpūhia nā te Atua, e ʻita roa atu tātou e nehenehe e tāviri i teie mau faʻanahoraʻa, ʻia ravehia rā nō te faʻahanahanaraʻa ia i tō tātou Atua. Terā paʻi ia te manaʻo ra e vai ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā ia haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai, e ʻaita te ariʻi Peretatara i faʻaʻohipa i te reira mau ʻohipa maitaʻi i vaiihohia mai te ariʻi Nepukaneta, nō te parau o te Atua o Taniera, ʻua haʻapaʻo rā tōna hinaʻaro. Nō reira, nō tātou atoʻa i teie mahana, nō taeaʻe mau tuahine here, e tiʻaturi nei te manaʻo i te mau parau atoʻa i vaiihohia mai tātou, mai roto mai te Faufaʻa Tahito, te Faufaʻa ʻĀpī, e maitaʻi te reira nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, e aha te hinaʻaro o te Atua nō tātou. Terā ia te manaʻo o te taeaʻe Nevada, i roto i te manaʻo pūʻohu tāʻu e nehenehe e parau, i roto i te manaʻo i arataʻihia mai tātou inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Paul, nō te reira mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. Haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi ʻāpī, ʻoia hoʻi te haʻamārōraʻa ʻo Eufarate. Eufarate. E taiʻo na vau i te tahi mau parau ʻōmuaraʻa nā tātou, hou tātou e haere mai i te tahi mau uiraʻa nā tātou. Te hōʻē o te mau pūai rahi o Papuronia, tei roto ia i te pape ia Eufarate, tei tahe tiʻa nā raro aʻe i tōna mau patu, e ʻo tei hōroʻa mai i te tahi haʻapuʻeraʻa pape e ʻaita e ʻōtiʻaraʻa. Faʻaʻite atoʻa mai i te hōʻē vāhi paruparu rahi. Nitocris, e ariʻi vahine nō Papuronia, ʻua faʻatupu ʻoia i te tahi mau ʻohipa rarahi, nā te roaraʻa o te taheraʻa pape, e faʻaoti atu i te ʻoire. I roto i te ʻohiparaʻa, ʻua faʻatīoi atura i te taheraʻa pape, e tae atura i te vāhi repo tei tupuhia i te ʻaihere, nō te faʻaʻōhie i te mau rave ʻohipa, te raveraʻa i tā rātou mau ʻohipa. Manaʻo aʻera ʻo Turo, e nehenehe ʻoia e nā reira atoʻa ʻia haʻamārō maitaʻi anaʻe ʻoia ia Eufarate. E i reira ʻoia e tāna mau nuʻu, e nehenehe ai e nā raro aʻe i te mau patu i te haere. ʻIa tāpae rātou i roto mai, tē ʻite nei ʻoia i te mau patu rarahi i te hiti o te mau taheraʻa pape e ʻaita e tīaʻihia. Hōʻē roa pō te haruraʻahia te ʻoire. Terā riʻi te tahi mau parau ʻōmuaraʻa nā tātou, nō te tuatāpaparaʻa nā tātou. Tē ʻite ra tātou i te tahi ʻohipa i te tupuraʻa i roto i te ʻoire nō Papuronia, tē vai ra teie pape nō Eufarate, e ʻua nā raro aʻe atoʻa mai i te patu rarahi o teie ʻoire nei nō Papuronia. Faʻaterehia ra e te ariʻi Nepukaneta i te reira tau, e tē vai ra te tahi ʻohipa i ravehia, e tō teie taʻata ʻo Turo i te ʻiteraʻa mai te faʻanahoraʻa tā te ariʻi vahine i rave nō te faʻatīoiraʻa i te pape, i reira ia tōna manaʻoraʻa ē, e nā ʻō atoʻa ʻōna i te rave, e faʻatīoi atoʻa i te pape, ʻia marō, e nā reira atoʻa paʻi ia rātou i te tomo atu i roto i te ʻoire. Teie nei nō te tahi mau uiraʻa mātāmua roa, e te ʻorometua Noho. I roto i te Taniera pene 5, ʻīrava 18 tae mai i te ʻīrava 31, tē tātou e taiʻo pauroa i te mau ʻīrava, ʻitehia te reira tātou, e ʻApotarupo pene 16, ʻīrava 12 tae mai i te ʻīrava 16. Te uiraʻa i ʻō nei, e aha paʻi te tūʻatiraʻa e ʻitehia i rotopū i te tahi mau pohe, i roto i te ʻApotarupo, e te ʻāʻamu nō te hiʻaraʻa o Papuronia. Te tahi mau manaʻo uiraʻa mātāmua roa e te ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, i niʻa iho i te reira uiraʻa tā ʻoe e vaiiho mai nei. Mai tā tātou i ʻite ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tumu parau nō teie mahana. Te raveraʻahia mai te parau nō te pauraʻa o Papuronia, nā roto hoʻi i te taime i faʻatīoihia ai teie tahora pape, nō te mea e piti tahora pape rarahi i Papuronia. Teie rā, teie tei faʻatīoihia, e ʻua faʻaʻite atoʻa mai hoʻi te Pīpīria ia tātou i te mau ʻīrava, mea rahi roa te mau ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou ē ʻua tohu ātea ia hoʻi te parau nō te tīoiraʻa nō te ʻānāvai pape nō Eufarate. Taiʻo atu ai te tahi mau ʻīrava nā mua roa i roto i te Faufaʻa Tahito, nehenehe tātou e māramarama i roto i te puta ʻApotarupo. I roto i te puta Ieremia i te pene 50, i te ʻīrava 38, tē nā ʻō ra ē, e riro i te pau tāna pape, e pāpā marō rātou nō te mea e fenua tīʻoʻotihia ra, e tē faʻahaha rātou i te ʻītoro. ʻO nei, e parau teie, tē faʻaarahia ra e te perofeta Ieremia, mea nāhea rā te parau nō teie nei ʻoire ʻia pau ʻōna ʻia tae i te hopeʻa. Maoti rā, i roto hoʻi i te ʻōroʻa tāmāʻaraʻa tā te ariʻi Peretatara i rave, tae mai ai teie faʻanahoraʻa i reira tātou i ʻite ai ē, faʻaʻoruaraʻahia ʻo te ariʻi Turo nō teie faʻanahoraʻa, e parau tohu teie ʻo tei tohu āteahia, mea nāhea rā ʻia tāʻiri, mea nāhea rā e ʻitehia i te pau o Papuronia. Te piti o te ʻīrava, tei roto ia i te Ieremia pene 51, e te ʻīrava 36, e te ʻīrava 37. Tē nā ʻō ra, e teie nei, tē nā ʻō mai ra Iehova. Inaha, teie au a parau ai i tā ʻoe ra parau. Teie a tāhoʻo ai te riri, i rima i niʻa iā ʻoe ra. E faʻatahe atu vau i te vai nāna, e tāmarō vau i tāna pape pihaʻa. e riro Papuronia ei puʻe ïa, ei parahiraʻa nō te teni, ei maereraʻa, ei tāhitohitoraʻa, e ʻaore roa e taʻatahia. Teie nei ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou i ʻō nei ē, te ʻohipa e tupu, e tupu ïa te pāpā marō, e nā te Atua e tāmarō i terā pape pihaʻi e vai ra i roto i taua ʻoire ra. Teie nei, te mea i tohuhia, te ʻohipa hoʻi ïa i tupu i taua mahana ra. ʻUa tīauhia, te taheraʻa te pape vāhi ʻē, taʻuma mai nei te nuʻu i roto, i roto ā i te ʻārearearaʻa, i roto i te ʻōroʻa i te reira pō, ʻua vai te pūai ʻore i roto ia rātou i te reira taime, e ʻua ō mai te paruparu i roto ia rātou, mea nā reira ïa teie ʻohipa i te raveraʻa. Nō te hōʻē rā tumu pāpū maitaʻi, i haerehia e Turo i roto i te vāhi, nō te haʻamau ia Papuronia e tāna nuʻu, maoti rā, nō te haere ïa e faʻaora i te pupu taʻata o te Atua tē parauhia te nūnaʻa o Iuta. Teie nei, ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo, e taiʻo tātou i te reira mau puʻe ʻīrava, i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 16. ʻApotarupo i te pene 16. E matara faʻahou mai te reira mau taʻiraʻa parau. ʻIa moʻe tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 16, tei niʻa tātou i te parau nō nā pohe e hitu. E ʻua pāpū ia tātou ē, e maʻiri mai nā pohe e hitu i niʻa i te feiā i tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa. Tā te ʻīrava 1 e parau ra ia tātou ē, terā nā pohe e hitu, maoti rā te riri ïa o te Atua. ʻO tei ʻī i roto i terā nā ʻāuʻa e hitu. Terā te faʻautuʻaraʻa a te Atua i te feiā ʻo tei peʻe i te teni, te puaʻa, e te perofeta haʻavare. Terā tei roto terā i te parau nō te oraraʻa pae vārua. Terā tā tātou i ʻite ihora i rauaʻe ra, te parau ïa nō te pauraʻa o Papuronia pae tino. Te hōhoʻa rā tā tātou e ʻite ra i roto, ʻua tāpeʻahia mai te reira faʻahiʻoraʻa, e taipe nō te ʻiteraʻa tātou i te ʻohipa e tupu i te hopeʻa. Papuronia i terā tau, e Papuronia i te pae vārua i te anotau hopeʻa. Te nūnaʻa o te Atua o Iuta i roto ia Papuronia, e te nūnaʻa o te Atua i roto ia Papuronia i te anotau hopeʻa, e te parau nō Turo tē faʻatīoi i terā ʻānāvai pape, e hōhoʻa atoʻa ïa te reira nō te ariʻi o te mau ariʻi tē haere mai e tīoi atoʻa i te parau nō te faʻanahoraʻa hape, e taiʻo atu ai te reira. Tē nā ʻō ra, i te ʻīrava 12, ʻua niniʻi mai ra te toʻono o te merahi i tāna ʻāuʻa i raro i te pape rahi ra, ia Eufarate. Pāpā marō aʻera taua pape, ʻia maitaʻi te ʻēʻa o te hui ariʻi o te hitiʻa o te rā. I roto i te anotau tahito ra, terā tā tātou parau ihora, ʻo Turo ïa terā i haere atu i roto nō te faʻaora. ʻŌ nei, parau-anaʻe-hia te parau nō te ariʻi, te hui ariʻi o te hitiʻa o te rā, ʻo Ietu terā. Te ariʻi o te mau ariʻi. E auraʻa parau teie, parau-anaʻe-hia te parau nō te pāpā marō o Eufarate. Hōhoʻa te reira nō te mau faʻanahoraʻa hape, te tereraʻa o te haʻamoriraʻa hape, i roto i teie ao. Teie nei, e haere mai Ietu, e aha? Tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai, haere mai ra ʻōna nō te pāpā marō aʻera te pape ʻia maitaʻi te ʻēʻa o te ariʻi o te hitiʻa o te rā. ʻĪrava 13. Hiʻo atu ra hoʻi au, e toʻotoru vārua foufou, mai terā na ra i te pūrororaʻa mai. Mai roto mai i te vaha o te teni, mai roto mai i te vaha o te puaʻa, e mai roto mai i te vaha o te perofeta haʻavare. Teie nei, tē ʻite ra ïa tātou i ʻō nei ē, te ʻāʻamu o Papuronia i tahito ra, e hōhoʻa ïa te reira nō Papuronia pae vārua i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Te nūnaʻa o Iuta i roto i Papuronia, e hōhoʻa ïa te reira nō te pupu taʻata o te Atua i te anotau hopeʻa nei. E ʻāreʻa ʻo Turo tei haere atu i roto i te ʻoire nō Papuronia, e hōhoʻa ïa te reira nō te fāraʻa mai o te ariʻi o te mau ariʻi ʻo Ietu, e haere mai ʻoia e faʻatiʻamā, haere mai ʻoia e tiʻi i te feiā atoʻa tei here ʻo tei haʻapaʻo, e faʻahoʻi ia rātou i Ierutarema i te ao, mai iā Turo i haere tiʻi iā Iuta nō te faʻahoʻi, e patu iā Ierutarema nō te fāriʻiraʻa i te mātāmuaraʻa mai o te Metia. Teie nei, te reira te tahi faʻaauraʻa tā tātou e nehenehe e ʻite maitaʻi i ʻō nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te ʻohipa i tupu i tahito ra, e te ʻohipa ïa tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana, tei mua ïa ia tātou. Nō reira, ʻaita atu e nehenehe e parau ā tā tātou e nehenehe e parau i teie taime, te hīroʻaraʻa ia tātou ē, tō te Atua e hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia ō i roto i terā pupu taʻata, ʻia tae mai te ariʻi o te hitiʻa o te rā, ʻia tae mai te Fatu o te mau fatu, ʻua ineine tātou i te piʻi iāna ē, haere mai tō mātou Atua, haere mai tō mātou ariʻi, e tīaʻi maoro noa na mātou iā ʻoe. ʻEiaha rā tātou i ʻōhie atu i terā pupu taʻata ē, tē parau atu i te mau mouʻa e maʻiri mai i niʻa ia mātou, e ʻaore mātou, e huna ia mātou i te pārahi i niʻa iho i taua terōno ra. Nō reira, te tahi ia manaʻo, tā e nehenehe e hōroʻa atu i teie taime, taeaʻe Nevada, māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho, nō teie mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Māramarama maitaʻi i te parau a te Atua, i roto i te mau tātararaʻa i hōroʻahia mai, i roto i te Faufaʻa Tahito, e i roto atoʻa i te Faufaʻa ʻĀpī. Māuruuru maitaʻi. Haere rā tō tātou manaʻo i mua, e i roto ā i teie parau nō Papuronia, ʻo tei roaʻahia paʻi i te haruhia e te ariʻi ʻo Turo, ʻua haruhia. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita rātou i vai i roto i te araraʻa, tei roto noa rātou i te ʻārearearaʻa. Mai te ʻohipa i tupu i te tau Noa, hōʻē ā faʻanahoraʻa, tei roto noa i te ʻārearearaʻa, faʻanaʻanataeraʻa ia rātou, e tae noa mai ai i te parau nō te pohe. I ʻō nei atoʻa i roto i te Mataio pene 24, e te ʻīrava 42, 43, e ʻia taiʻo anaʻe tātou, taiʻo atu i te parau nō tātou. Mataio pene 24, ʻīrava 42, e 43, tē nā ʻō ra: E teie nei, e ara, ʻaore hoʻi ʻoutou i ʻite i te hora e tae mai ai tō ʻoutou Fatu. 43, ʻua ʻite rā ʻoutou ē, ʻāhiri te taʻata fare i ʻite i te hora e tae mai ai te ʻeiā, e riro ʻoia i te ara, e ʻore e vaiiho noa i tōna fare ʻia vāvāhi noa hia. Voilà, tō ʻorometua Paul. E aha te parau, e aha paʻi te parau tā Ietu e faʻaara mai nei i ʻō nei? ʻAita ānei te reira e tūʻati ra i te hiʻaraʻa o Papuronia? Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Paul. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada, ā? Teie nei, i roto i terā manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai ia tātou, terā i roto i te Mataio te pene 24, hōʻē ā manaʻo e vai ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 16, ʻīrava 15. Taiʻo atu vau nō tātou, ʻApotarupo, pene 16, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 15. Inaha, mai te ʻeiā ra tōʻu haereraʻa atu. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, ā? ʻO Ietu atoʻa teie e parau nei, ā? ʻAita atoʻa hoʻi e, ʻaita e taʻa ʻē ra i roto i terā ʻApotarupo i te pene 16, ʻīrava 15, e terā i roto i te Mataio, Mataio i te pene 24, ʻīrava 43, e te ʻīrava 14. Terā ia parau ē, ʻia vai ara noa tātou, e tē faʻaara mai ra Ietu ia tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Ā? E tōna hoʻiraʻa mai, e ʻaita atoʻa tātou e ʻite ra, e ʻite āfea rā. ʻUa hoʻo mai rā Ietu i te mau tāpaʻo atoʻa nō tātou, e ʻia ʻite tātou, tei hea rā tātou i te tiʻaraʻa i teie mahana. Terā rā, e aha te haʻapiʻiraʻa e vai ra i muri i roto ia tātou. Mai te peu ē, tē faʻaara mai ra Ietu ia tātou, mai te ʻeiā ra tōna hoʻiraʻa mai, tē piʻi mai ra ia te Atua ia tātou ē, tei roto noa ia tātou i roto i te tau o te aroha. Te tau o te aroha, ā? La grâce. I roto tātou i te aroha o te Atua. Tei mai ā nō tātou i te pārahiraʻa, ʻaore rā, i te oraraʻa i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. E te piʻiraʻa i ʻō nei, e piʻi terā nō te faʻaineineraʻa iāʻu i roto i te taime e maitaʻi, i roto i te taime e faʻaineineraʻa. ʻEiaha rā i roto i te taime hopeʻa, e riro tātou i nā ʻō ē, ʻaita tōʻu e maitaʻi ra. Nō reira, te tahi ia manaʻo e vai ra i roto i teie ʻīrava nā tātou, i roto i tā ʻoe faʻahitiraʻa ra ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te mea hoʻi ē, tē faʻaara mai ra te ʻApotarupo, e tē faʻaara mai ra Mataio te pene 24, e ʻo Ietu teie e parau mai nei ē, mai te nānā ʻeiā ra ʻoia, ʻia tae i terā mahana e hoʻi mai ai ʻoia. Tē vai ra rā i roto i terā parau ē, terā manaʻo ē, l'appel à se préparer, ʻoia te piʻiraʻa, ʻia faʻaineine ia tātou, nō terā mahana, i te taime ʻaita Ietu e hoʻi mai atu ra, ʻaore rā i te taime ʻaita te pohe e maʻiri atu ra i niʻa ia tātou. Faʻaineineraʻa ia tātou. E tei roto tātou i te tau o te aroha. Nō reira, tē hōroʻa mai ra ia te Atua i te tahi taime nō tātou, ʻia tiʻa mai tātou mai roto mai tō tātou taʻotoraʻa i te pae vārua, ʻia tiʻa mai tātou mai roto mai i te reira oraraʻa, ʻeiaha e taere roa, ʻia taere, e fifi ia. Tōna auraʻa, i te mea tā tātou i ʻite ra i roto i teie piʻiraʻa, Nevada, e piʻiraʻa teie o te ʻītere, te aroha o te Atua ia tāua. Tāparuraʻa teie tā te Atua ia tāua i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, ʻia tiʻa mai tātou, ʻia ara mai tātou, mai roto mai i terā taʻoto i te pae vārua. ʻIa taiʻo faʻahou anaʻe vau i tā tāua ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, e ao tō tei ara, e ao, hein? Terā paʻi parau ē, heureux celui qui veille. Alors, terā parau e ao, nō roto mai ia terā manaʻo tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio i te pene 5, hein, te pēatiu, te aʻoraʻa a Ietu i niʻa iho i te mouʻa, ʻoia hoʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa i te pae vārua, e makarios tōna auraʻa, terā ia parau e ao, ʻoia hoʻi heureux, e maitaʻi tē tīaʻi ra ia tātou i te pae vārua, tē tīaʻi mai ra ia tātou, mau mea ʻaore i ʻitehia, mau mea ʻaore i roto i te whio o te feruriraʻa, mau mea ʻaore e faʻaroʻohia, mau mea ia tā te Atua i faʻaherehere nō tātou, e tē parau ra te ʻApotarupo ē, nā te Atua e horoi i tō tātou mau roimata, ʻaore pohe ʻia tae i taua mahana ra, e mau te reira mau mea, e terā ia manaʻo ē, heureux celui qui veille, e ao tōna ʻo tē vai noa i roto i te araraʻa. E ʻia haere anaʻe tātou i roto i terā manaʻo, e piʻiraʻa teie nā te pupu taʻata o te Atua, i te mau taʻata atoʻa, e ora ra i roto i te oraraʻa, ʻia hōʻē tātou i roto i te Metia. Unis en Jésus. ʻIa hōʻē tātou i roto i te Metia. E ʻia faʻahope anaʻe vau i tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻīrava 15, e ao tō tei ara, tē tīaʻi maitaʻi i tōna ʻahu, ʻia ʻore ʻoia ʻia haere taha noa i ʻite i te taʻata i tōna ra nehenehe ʻore. E aha te auraʻa o terā parau? Alors, e aha te auraʻa o te parau o te ʻahu? Alors, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i ʻō nei, teie ʻahu, terā ia ʻahu tā te Atua i hōroʻa ia Atamu, eh? Terā ia ʻahu tā te Atua i hōroʻa ia Atamu, te taime hiʻa i tō tātou ao, ʻoia hoʻi terā ia ʻiri ʻanimara, nō niʻa iho mai i te ʻārenio, e taua ʻārenio ra, ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, tā Ioane i haʻapāpū i roto i te Ioane 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua ʻo tei hōpoi i te hara, te taipe ia o terā ʻahu tā te Atua i faʻaʻahu ia Atamu rāua Eva, nō te mea ʻua fatu na rāua i te tahi ʻahu, nō te hunaraʻa i tō rāua parautiʻa ʻore. Hōroʻa mai nei te Atua i terā ʻahu, te ʻahu ia tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo, ʻoia hoʻi ē, e tātara te Atua i terā ʻahu viʻiviʻi, ā? I roto i te Itaia te pene 64, ʻīrava 6, tē ʻitehia ra te parau terā ʻahu hara, tātara te Atua, ʻia hōroʻa mai te Atua i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 5, ʻia hōroʻa mai te Atua i terā ʻahu teatea, ʻoia hoʻi te parautiʻa terā o te Metua. E terā parau e haere vai taʻa noa tātou, e tei roto ia tātou i roto i te Tenete i te pene 3, ʻoia hoʻi ē, te hiʻaraʻa te parau o teie nei ao, ʻua tātarahia terā parautiʻa o te taʻata i niʻa iho iāna, riro mai nei te taʻata e taʻata parautiʻa ʻore, taʻata hara, pohe noa, pohe noa, e ʻere hoʻi terā te hinaʻaro o te Atua, e ʻua ʻere tātou i te ora mure ʻore, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia tāpeʻa noa tātou i terā ʻahu o te Metia i niʻa iho ia tātou. Nō reira e piʻiraʻa te reira, nāfea tātou i te ineine i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, Mataio te pene 24, ʻīrava 33 te ʻīrava 44, terā ia parau e hoʻi mai ʻoia, e au ʻoia mai te nānā ʻeiā ra. ʻApotarupo i te pene 16, ʻīrava 15, e piʻiraʻa atoʻa teie, nā te Atua, nā Ietu ia tātou. Terā te taeaʻe Nevada, te tahi manaʻo i roto i tā tāua ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Paul nō teie mau tātararaʻa, te mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, mau faʻahororaʻa manaʻo, e haʻapāpū mai ra ia tātou ē, mai teie atoʻa nuʻu tāturo, ʻo tei haere i roto i Papuronia, tō rātou ʻoreraʻa e ara. E ara atu e tē tae atu ra te ʻenemi i roto i tō rātou ʻoire. ʻO tātou atoʻa i teie mahana, e au atoʻa ia tātou ʻia ara. Nō reira, tē hōroʻa atu ra i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa ia ʻoe, ʻorometua Noho, i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi nei, e aha te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou, i roto i te tuatāpaparaʻa nā tātou nō te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, e oti mai tō mau manaʻo, faʻaoti roa mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, e ʻia tauturu mai ā te Atua, e haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou pāʻatoʻa e fārerei ia tātou ananahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, e ʻoia mau, te manaʻo e nehenehe e pūʻohu atu i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi, tē ʻite ra ia tātou ē, ʻaita hōʻē aʻe o tātou i haʻamoʻehia e te Atua. ʻUa ʻite tātou i te hōpoi-tītīraʻa e te nūnaʻa o te Atua, i roto ia Papuronia, mea tae hōʻē mahana, ʻua mau, ʻua pau, e ʻua faʻaoti te Atua e haere mai e tiʻi i tāna mau tamariʻi e faʻahoʻi i te ʻutuāfare ʻāiʻa. Tātou atoʻa i teie mahana, tē faʻaitoito-atoʻa-hia mai ra ia tātou te feiā e faʻaroʻo mai nei, tē ʻite ra tātou ē te mau nanairaʻa, te mau ʻānoʻiraʻa, te mau tōtōāraʻa, te mau tereraʻa piʻo i roto i tō tātou ao, tē haʻapāpū noa mai ra ia tātou ē, e hopeʻaraʻa tōna, e faʻaoti ʻōna hōʻē taime, e tiʻi mai ra Ietu i te feiā atoʻa ʻo tei tīaʻi iāna, e ʻo tei ara ra, e ara maitaʻi, ʻa roʻohia mai ai rātou i taua taime. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou, e ʻia faʻaitoito mai ia tātou i roto i te reira mau taʻahiraʻa. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru nō tā ʻoe parau. Noa atu ā tō mātou pārahi tītīraʻa i roto i teie ao, mātou e fārerei nei te mau ʻōpapa e te mau ʻānoʻiraʻa, te mau tōtōāraʻa, e te mau faʻanahoraʻa rau tā te ʻenemi e rave nei. Tē haʻapāpū mai nei ʻoe ia mātou, ʻo ʻoe hoʻi te tere, e tei iā ʻoe te parau hopeʻa, e ʻaita ʻoe e haʻamoʻe ia mātou, e tiʻi mai ia mātou, nō te hoʻi i roto i te fenua ʻāiʻa. Tauturu mai, faʻaitoito ia mātou i te haʻapaʻoraʻa i te mau parau, e te oraraʻa i niʻa iho i te mau parau fafau tā ʻoe i vaiiho mai, mai tā ʻoe i haʻapāpū, tei pihaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Māuruuru tō mātou Metua, faʻaroʻoraʻa mai tā mātou aniraʻa i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.